Тешкаллинар хьо Веза Даьла. Тешкаллинар хьо Веза Даьла. Ай, дӀа хета Веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Дала, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, лоалахо чӀоагӀа вийцав. Тахан вай программа хургья цу лоалахочун хьакъ лорадар мишта хала доагӀа, иштта мехкахоша хьадайта цхьа хьакъехьа цхьацца хаттараш белгалдергда вай. Цу хаттара жоп дала вай студе венав дийша саг Овшанаькъан Адам. Адам, марша воагӀа. Марша воагӀа, Али. Беркате долда хьо хьавар. Даьла раьза хилва. Адам, аз ма яхар, мехкахоша хьадайта лоалахочун царна хоттаденна тайп-тайпара хаттараш да. Юххьанца царна дӀаволалуш, лоалахочун хьакъ лорадар мел чӀоагӀа дийцад, аьнна, белгалдий вай лоаца. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Эггара хьалхара Къуръан аятагара дӀадолалургда вай. Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Шоай Даьла цаӀ ве, йоах Дала. Шоай Даьла цаӀ ве, цу Даьлаца новкъост ма ве. وبالوالدين إحسانا, даьца-наьнаца дика хила, йоах Дала. وبذي القربى, гаргара нахаца дика хила, царна дика деш хила. واليتامى, мискача нахаца, бошца дика хила. والمساكين, мискача нахаца дика хила. والجار ذي القربى, гаргало йоаллаш хьона юхе вагӀаш волча лоалахочунца дика хила. والجار الجنب, гаргало йоацаш хийра волаш вола саг ва, бакъда хьона лоалах ваха из. Цунца дика хила, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха из цу Ибн Ӏумара, Ӏайшата дийца хьадис да, رضي الله عنهما, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Джабраил малайк сога лоалахочунца дика хила, лоалахочунца дика хила яхаш сога васкет де Джабраил малайк сецанзар, сона мотталца Джабраил малайк Даьлагара вахьи а дахьаш, доссаргда аьнна сона мотталца, лоалахо, духхьал лоалахо хиларах, саг велча наследство, духхьал лоалахо хиларах йоагӀа ма йоагӀа шарӀо деча. Духхьал из лоалахо вар аьнна яхац из. Цудухьа из лоалах саг вахарах, из шарӀо деча хана цу лоалахочун дакъа доагӀа аьнна сона мотталца, Джабраил малайк лоалахочунца дика хила яхаш васкет деш, сога сецанзар, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа хьона да, Абу Зарр, цо дийца хьадис да, رضي الله عنه, пайхамара аьлар сога, йоах: أوصاني خليلي, халил яхар сона чӀоагӀа дукха везаш волча пайхамара Мухьаммада аьлар сога, йоах цо, Абу Зарра, رضي الله عنه: إذا طبخت مرقا, Ӏайха яа хӀама еча хана дӀа дулх чу тесса еш йола яа хӀама, цох оал из маракъ. إذا طبخت مرقا فأكثر ماءه, из яа хӀама Ӏайха еча хана, из дулх чу тесса яа хӀама еча хана, из дулх кӀезига дале а, цу чу Ӏочудотташ долаш дола хий дукха хилийталахь, аьлар сога, йоах. ثم انظر أهل بيت من جيرانك, тӀаккха хьона дукха Ӏочудетте из хий, хӀана аьлча духхьал хьай цӀен тоъаргдолаш дотта яхилга дац из. Цул тӀехьагӀа хьона дукхагӀа хургйолаш хьона, дил дукхагӀа хургйолаш. Дулх тоъаш деце, цу чура дил дукхагӀа хилча, саго маькх этте, маькх царна саго юаш йола хӀама я из. Цул тӀехьагӀа хьона: ثم انظر أهل بيت من جيرانك, хьай лоалахьа дӀа-хьа араваьле, лоалахошта, فأصبهم من ذلك بمعروف, цу Ӏайха хьаяь йолаш йола цу яа хӀамах кад кховдабелахь царна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Тахан вай гӀалгӀашта юкъе лелаш да из, дий хьона, саго лоалахочо яа хӀама дӀа-хьа кховдаяр. Но вай къаьстта хьона из пӀаьраска дийнахьа из леладар, пӀаьраска бийсан из леладар аьнна суннат да аьнна вай ца оале, цу бийсан из леладар суннат да аьнна ца оале, моллагӀча дийнахьа хьона Ӏайха яа хӀама эргаяьккхачул тӀехьагӀа, кердадаьккхачул тӀехьагӀа, лоалахочоа хӀама дӀа-хьа кховдаяр, из лоалахочун хьакъ лорадар да, лоалахочунца дика хилар да, пайхамара даь долаш дола васкет да, из деза да из. Цул тӀехьагӀа хьона уж лоалахо цар хьакъ чӀоагӀа долаш доацаш ба, кхо тайпа ба уж. Лоалахо ва цхьавар бусалба волаш, хьона лоалах вагӀаш, хьа гаргало йоаллаш, цун кхо хьакъ да. Кхо хьакъ да цун. Из бусалба хилар хьакъ да хьа, цунна дӀадала дезаш, лораде дезаш, из лоалахо хилар хьакъ да хьа, из гаргара хилар, гаргало лелае езаш ва цунца царна. ШоллагӀа волаш вола саг ва бусалба волаш, лоалах волаш. Ну, хьоца царна гаргало йолаш вац, да, даьхошкахьара, ноанахошкахьара хьоца гаргало йолаш саг вац из. Цунна ши хьакъ да Ӏа дӀадала дезаш: из бусалба хилар хьакъ я, из лоалахо хилар хьакъ я. КхоалагӀвар ва духхьал лоалах вахаш ва кераста саг. Цунна хьакъ да, кераста вале, цунна хьакъ да Ӏа дӀадала дезаш, духхьал из лоалах вахарах. Нагахьа санна из кераста саг вале, кхы а хьоца царна гаргало йолаш вале, даьхошкахьара хинна, ноанахошкахьара вале а, дина тӀагӀолла долаш долча хӀамашца, царца хоза гӀулакх ма лаца яхац шарӀо. Из кераста вале, ши хьакъ да цун, из хьа гаргара вале, лоалахо вале, из кераста вале, ши хьакъ дӀадала дезаш ва цун, гаргало лорае, лоалахочун хьакъ дӀадале. Нагахьа санна духьал из кераста саг волаш, лоалахо вахаш из вале, гаргало йоацаш из вале, духьал цхьа хьакъ мара дац цун, лоалахочун хьакъ. Иштта Ӏаламнаха цар хьукъукъаш белгалдаьд дий хьона. Цудухьа хьона лоалахо ший даиман дӀа Ӏарбаша оалаш да-кх дий хьона: «سل عن الجار قبل الدار», Ӏайха цӀа эцалехь лоалахо хатталахь. Ӏа цӀа эцаш хилча, дика лоалахо нийсвенначул тӀехьагӀа дунен мах болаш ва из лоалахо дий хьона. Цудухьа хьона лоалахочун хьакъ лораде деза, цунца дика хила веза дий хьона. ЧӀоагӀа дувц шарӀо, Къуръан аяташа, Элчан хьадисаша лоалахочун хьакъ. ВаллахӀи, дийца даргдоацаш дукха да уж. Даьла салам, Адам, баркал. Адам, хӀанз цхьа хаттар да-кх из, лаьтта долча дас, масала, хӀанз дукха нийса ва-кх лаьтташ зӀамига долаш, тӀаккха юхе-юхе Ӏоховша безаш. ХӀанз лаьтта долча дас цу лаьтта, ший лаьтта тӀа ший безам бар, шийна хьашт дар е йиш йолаш вий аьнна, из хаттар оттадаьд вайна. Из лаьтта долаш вола да, цун мулк ма йий из, цун доалахьа долаш йола мулк я, цунга ший хьашт долча тайпара тасарруф де йиш йолаш ва из, распоряжаться де йиш йолаш ва из, дохка, хувца, совгӀата дала, ший безам бале, цу тӀа моллагӀа шийна ловш йолаш йола хӀама хьае, цун мулк я, ший хьашт дар цунах де йиш йолаш ва из. ХӀанз цхьаькха моттиг нийса ма вай, гонахьа тайпан нах бах, тӀаккха цу юкъе лаьтта кусок уллаш хул укхун, масала. ТӀаккха ер из лаьтта дохка безам болаш ва. Кхыча сага дохкале, цу ший тайпанча наха гуш Эггара хьалха ала деза, хӀана аьлча, кхы саг хӀанз ер шоай кхоачаралле йолаш, шоай гаргалалле йолаш дахаш тайпа ма дий ер, дий. Кхы волаш вола саг хьавоалавале, эггара хьалха акхарга алар, из лоалахочун хьакъ лорадар да, гаргало лораяр да, цунах да из, тхьовра вай дийца долаш дола бабах да из, хӀа. Дала декхар ва из, нагахьа санна сона дезац, са эца вӀаштӀехьдац, са таро яц из эца аьнна цар яхе, хьа хьашт дар де аьнна яхе, цар из эца вӀаштӀехьа ца доале, дӀадохка йиш йолаш ва из ший хьашт долчунга. ХӀанз тӀехьа тӀадоагӀаш да хаттар, Адам, аз цу хьалхарча хаттара царна дӀахаьтта оттадаьдар аз ер. Из боахам беш хилча, хӀанз тӀехьа, хӀанз дукха йоацаш сога хаьттадар хаттар, лоалахочун оагӀорахьа боахам беш ва хьо, лоалахо волча оагӀорахьа кора даккха йиш яц аьнна, шарӀаца мишта да из белгалде? Из хаттар Ӏаламнаха юкъе баш-башха Ӏаламнаха шоай араъ йийца хаттар да из. Цхьаболчар даккха мегаргдац аьннад из, цхьаболчар даккха мегаргда аьннад из, цхьаболчар даккхе, лоалахочун оагӀорахьа дӀачудаьккхача кора хӀама, духьала хӀама элла хила еза из, къайла хила деза из кора аьнна. ТӀаккха хьона, къаьстта хьона ШафиӀий мазхӀабагӀа лоалахочун оагӀорахьа дале, ШафиӀий мазхӀабагӀа кора даккха шарӀо бокъо лу, сердал чу яйта, фо чу дайта, кора даккха ШафиӀий мазхӀабагӀа бокъо лу, даже лоалахочун коа из дӀачудоалаш дале из кора. ШафиӀий мазхӀабагӀа бокъо я кора даккха. Бакъда из кора хьадаккха бокъо енначул тӀехьагӀа, цу корагӀа лоалахочун чухьежа бокъо яц. ШафиӀий мазхӀабагӀа из кора Ӏа хьадаьккхачул тӀехьагӀа, хьадаккха йиш йолаш ва хьо, ну, цу кора, лоалахочун корагӀа, цу лоалахочун коа чухьежа бокъо яц хьо, цар кхалнаха, цар коа лелаш болча, царна бӀарахьежа бокъо йолаш вац хьо, нагахьа санна хьо цар коа чухьежаш волаш, цу коара саго хьатеха, кхера теха, е саьрг теха, цу чухьежаш волаш волча сагичун бӀарг боаккхе, бӀарг баккхарах бала безаш ший пхьенах цхьа из ма йий, дакъа ма дий, арш. Из бӀарг баккхарах хӀама такха дезаш вац. ХӀана аьлча бокъо яц чухьежа. Кора даккха бокъо лу, но чухьежа бокъо яц. ШафиӀий мазхӀабагӀа долаш дола жоп из да. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, لا ضرر ولا ضرار. Хьайна зе даь доацаш волча сага зе ма делахь, хьайна зе даь волаш волча сага шарӀо бокъо лучул тӀехьаваьле зе ма делахь, аьнна, Пайхамара аьнна, из бусалба дингахьа основной правило я из. Баркал. ТӀаккха цхьаькха цу лоалахошца хоттаденна хаттар да, кхы бусалба йиша дайта да ер хаттар. Лоалахочун гаьна тӀовра ший оагӀорахьа хьачайна йода, а тхов тӀа тӀехьа цӀен из зе ду цо йоах, шифр йоах ежа. ХӀанз из тӀовра дӀаяккха декъар вар ма вий. Из лоалахочо хьачайначо дӀаяккха йиш йолаш йий из га дӀахоадаь? Хьа коа га а ягӀаш, цу гаьна овлаш, цу гаьна овлаш хьона лаьтта кӀал гӀолла дӀадолхаш, лаьтта тӀайоалаш йола лоалахочун лард цо эккхате, лард цо эккхате, лакхе гӀолла дӀаяха йолаш йола тӀовронаш хьона Ӏа яхача тайпара лакхе тхов тӀа уллаш йола шифр цо йохайой, цу коара хьона, цун коа хьа тӀоврона тӀара Ӏолегаш гӀанаш дале, бохк бенна хьона сом бале, цу коа Ӏобетталуш хьона, Уж дӀаяккха аьнна декхар да, тӀадилла деза, тӀадилла из гаьна йолаш волча сага. Нагахьа санна цо из дӀаяккха аьнна цунга ала деза, из гаьна йолаш вола саг ва, из гаьна дӀа ца йоаккхе, шийна из новкъа еце, лоалахочунна дӀачуволхаш йола ткъоронаш, овлаш дӀадаха деза цо. Нагахьа санна цо из дӀа ца йоаккхе, шарӀе къаьда бокъо йолаш ва цунга из низ бе дӀаяккхийта. Нагахьа санна цу дӀачуяьнна йолаш йола ткъоронаш цу лоалахочоа зе дой, цу ткъоронаш зе дой, шифр кагъяь, е лард эккхийта, цу ткъоронах хьахинна долаш дола последствеш таха езар из гаьна йолаш вола лоалахо ва. Цудухьа цунга из дӀаяккха ала деза. ХӀана аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тхьовра аз ма аллара, لا ضرر ولا ضرار, зе ма делахь яхаш, тхьовра вай дийца из ма дий из, лоалахочунна зе доал цох, шоллагӀдар Пайхамара аьнна хьадис да, صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذ جاره. Даьлаца, къематденца иман дилла волаш вола саго ший лоалахочоа новкъарло ма йойла аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из ткъоронаш дӀаяха аьнна цунга къаьдаз аьнначул тӀехьагӀа, из дӀа ца йоахаш, из духьал ваьнначул тӀехьагӀа, из цунга уж дӀаяхийтар важиб да, хӀана аьлча цунах вӀалла хадданца цу шин лоалахочоа юкъе спор латт. ТӀаккха цу спорах хьона гӀараш хул, дий хьона, тӀаккха вӀашагӀлатт, тӀаккха шоайла хьона герз хӀама теха чов е саг ве тарлу. Цудухьа цу тӀа кхачалехьа, изначально хьона из боккха болаш бола бохам цох хьахилалехьа, юххьанца денз из бохам дӀасоцабар важиб да шарӀе къаьдан. Даьла салам, Адам, баркал. Адам, хӀанз из лоалахочун зе дар яхар, из моттиг хьоахае уже цхьаькха моттиг нийслу-кх, да, вай мехка къаьстта долаш дукха да из юрташка бахача наха, да, аргӀе хьаухаш, шоай цхьацца хьекхаш моттигаш, лораеш, хьунагӀа моттиг хул. ТӀаккха хьо, из хьокхаш ва, амма цхьан шера хьа а вена, кхыча саго из моттиг дӀахьакха хинначул тӀехьагӀа, из мишта хила деза, хьакъ бокъо я цун из, е бокъо яц цун из? Иштта хьона хӀанз иштта аре ара ядаш йолаш я, уж марӀа оал цох, дий хьона, доахан дажаш буц тӀа йоаллаш, ши-ши буц тӀа йоаллаш йолаш я моттигаш. Нагахьа санна саго карт яь, ше хьона из лаьтта хьанийсде, ше цига чу буц, моллагӀа цхьа буц цо дӀайийна яле, из мара из хьакъ, из буц хьекха цига доал де хьакъ долаш саг вац, хӀана аьлча шийна хьа а лаьца, ший буц хьекхаш моттигаш карт яь, лаьтта хьанийсде, буц ше дӀайийна яле. Цига денз хьона цхьа е моттиг са я яхаш хьона, хӀара шера из буц хьекхаш хьона, хьо дӀаваьлча хьона, хьа воӀ цига чу даиман доал деш волаш, е моттиг са я буц хьекхаш яхаш, из бокъо йолаш дац. Ӏайха дӀайийна еце, арена ше хьатӀайоаллаш йолаш йола буц, догӀа Ӏоделхаларца царна цох кхоачам беш, хьатӀайоаллаш йолаш йола буц хьакха моллагӀа бусалба саг цунга хьакъ долаш ва. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: المسلمون شركاء في ثلاث. Бусалба наха кхо хӀама юкъе да, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьан сага цхьа хӀаман тӀа доал этта, ер са да аьнна, ваха бокъо йоацаш да царех кхо хӀама. Бусалба нах кхаь хӀамангахьа юкъе ба, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: في الكلأ والماء والنار. Баь цигахьа, догӀа ӀотӀаделхаш, ший аре хьатӀайоаллаш йолаш йола буц. Бежан дӀахеца, ший доахан доакъар даккха, мангал тоха ваха, ший хьашт дар де, хӀара бусалба сага цунгахьа общий хьакъ доал. Цхьанне бокъо яц цунгахьа доал деш ваха де. ШоллагӀдар хьона хий да, саго ше буро теха даьккха дале, цо ше буро теха къахьийга из хьалдаьккха дале, цун доал хила йиш йолаш ва саг. Цига денз дӀа шишах хьона лаьттара хьалтӀабувлаш дола хьаст бале, догӀан хиш дале, атагӀа ӀодоагӀаш долаш дола хиш дале, Ӏам бале, цунгахьа бусалба наьха юкъе да из. Цхьа саг бокъо йолаш вац, дий хьона, пруд бале, укхун да этта, или дӀа цхьа хьаст бале, шишах хьатӀабаьнна, цун да этта, цига доал де бокъо йолаш бац. КхоалагӀдар хьона, والنار, цӀергахьа юкъе ба, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лотеш йолаш йола цӀергахьа юкъе ба. Из фу яхилга да, дахча дале, хьабоаккхаш бола кӀор бале, уж нах бахача метте лаьттара хьайоагӀаш йола газ яле, нефть дале, йоагаш йолаш йола хӀамангахьа, бусалба нах цу кхаь хӀамангахьа юкъе ба, цхьа саг хьакъаста-къаста, цун доал де этта, из йохка-йохкаш, цун да этта, иштта ваха бокъо яц, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа цу хьадисагахьа Пайхамаро хьааьннар, уж хӀама да, уж цу кхаь хӀамангахьа юкъе ба. Нагахьа санна цхьа ше карт яь, ший чудерзадаь лаьтта долаш волаш, ше дӀа а ювш, из буц, ше хьокха-хьокхаш, цхьа хӀама цо леладеш вале-м, ше ма дий из, цига денз хьона цхьаккха хӀама аре ара уллаш лаьтта из дале, буц хьатӀаювлаш, дий хьона. Хьалха дӀатӀаваха да эттачо, дий, Сох хьо ваьлла вале, масала, укх шера хьол хьалха со нийсвеннав цигача, аз мангал теха дале, е трактор дӀатӀаяккха яле, из буц аз хьакхаччал тӀехьа хьалха дӀатӀаэтта, дӀахьакхачийна из буц, дий хьона. Цхьа саг цунна доал отта йиш йолаш вац. Но со цига воаллача хана цу моттигагара со Ӏоваккха йиш яц, кхывар тӀавала. Дегӏ моттиг ма хулий адам, хӀара шера, масала, аз хьекхаш хилча, наха юкъе хеза да из, масала, хӀара шера аз хьекхаш ерг. ТӀаккха из шарӀаца бокъо яц, бокъо яц. Наха юкъе. Наха юкъе. Хьанех куцигача даиман из буц хьекхаш вар яхаш, наха юкъе из хабар даьржа дале, ший хьашт дар дӀатӀаэтта, дӀа а ваха, из буц хьакха йиш йолаш ва, хӀана аьлча ший доацаш долча хӀаман тӀа доал этта латташ ва из. Юкъ долаш да хӀама да уж кхо хӀама, аьлар вай, буци, хии, дахчи. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. Адам, вай программа чакхйоалаш тӀехьара цхьа хаттар белгалдеш ловргдар сона, цхьа бусалба вошийх кхетташ, бийсан, масала, бежан чудийла дац, е чу ца доагӀаш интахьа. Цун цу гӀовсан машен тӀатеха, машен юха е бежан дийна моттиг хилча, из зе такха дезаш вар малув царех? Машена тӀа вагӀаш волаш вола саг, масала, водитель, машена тӀа вагӀаш волаш вола саг, цо хьона бийсан дале, дийнахьа дале, цу машенаца водаш, цу машенаца водаш, цу наьха доадаь долаш дола мал дале, дегӀ дале, моллагӀа долаш дола хӀама, цу хьайба дале, цу наьха доадаь долаш дола хӀама такха дезаш вар цу машена тӀа вагӀаш волаш вола да ва, разница йолаш дац, дийнахьа из дале, бус дале, хӀана аьлча из руль бе болаш, цу хӀаман доал деш волаш вола саг, из ва, дий хьона, цудухьа лоралуш хьона дӀаваха декхар ва из. Цу машенах хьона хьадаьнна долаш дола зе, цу машенаца тӀатеха, наьха хӀама доадаь дале, товр аз ма аллара, саг вале, рузкъа дале, хьайба дале, башха дац, дий хьона, из такха дезаш вар машена тӀа вагӀаш вола да ва. Даьла раьза хилва, Адам, баркал укхаза хьавара, хьай низам кхача из хаттараш тхона белгалдаьр, АллахӀ раьза хилва хьона. Даьла раьза хилва хьона, Ӏали. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доаккхаш да шоана. Вокхун волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.